Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. La pequeña niña me miró con recelo esta vez. Ella sonrió felizmente. ¿Estás celosa de mí otra vez? Digamos que estoy preocupada por ti. La gente podría malinterpretarlo. De cualquier manera, estés celosa o estés preocupada por mí, es bueno para mí. Me apresuraré a casa, de acuerdo. Miré preocupada a Juan Viva saliendo de la escuela con un grupo de amigos, pero terminé haciendo algo que nunca antes imaginé hacer. Les vié para ver si realmente iría a realizar una tarea o no. No es que no le creyera, solo quería verlo con mis propios ojos. Paré un taxi y le pedí al conductor que condujera despacio. Vi a Juan Viva y sus amigos bajarse de un auto frente a un centro comercial y entrar. Pagué el taxi y lo seguí. Juan Viva entró en una papelería. Hablaron sobre las cosas que necesitan y cuándo tenían para compartir. La miré en silencio y pensé en irme a casa, pero entonces, Juan, la voz baja de un hombre, la llamó. El niño agarró su mochila debajo de la axila y caminó hacia Juan Viva para saludarla. ¿Quién era ese? ¿Eak? La respuesta en mi mente obtuvo una respuesta inmediata de mi amiga cercana. Ella apareció sorprendida mientras pronunciaba su nombre. No me gustó la situación, pero tuve que observar en silencio. Eso es genial. ¿Puedes recordarme? ¿Por qué estás aquí? ¿Es esto una coincidencia? Puedo decir que es una coincidencia. Eax se rascó la cabeza con timidez. Agarró el bolso de Juan Viva que ella dejó en el suelo. Esto es tuyo. Te ayudaré a llevar esto. No, no te preocupes. Está bien, alguien te ayudará con eso, no tienes que cargarlo. No pude contenerme y lo dije. Juan Viva y Egg voltearon para verme sorprendidos, especialmente Juan Viva quien me miró en shock. Ella no sabía cómo responder. Ella no podía estar totalmente feliz de verme. ¿Por qué estás aquí, Plank? ¿Puedo decir que es una coincidencia? Sonreí y miré a Egg. Tomé prestada tu frase, oh, está bien, ¿Esa ¿es tu amiga? He exigido para preguntarle a la pequeña niña que estaba atónita. Juan Viva sintió y me sonrió secamente, ¿me estás siguiendo? Sí, quería ir contigo pero perdí tu taxi, así que me subí al siguiente. Deberías haberme enviado un mensaje, me molestó escuchar eso porque lo dijo como si necesitara su permiso para venir. ¿Tengo que pedirte permiso cuando quiero hacer algo? No, no quise decir eso. No busques pelea. Quiero decir, si sé que quieres venir, te esperaré. Simplemente apareciste y me tomaste por sorpresa. ¿Es él quien siempre te llama? Le sonreía Eak y lo miré como si quisiera conocerlo. Nos conocimos antes en la galería. ¿Te gusta mi amiga? Ah, Plank. Ambos parecían incómodos, especialmente Juan Viva, que se puso rosa. Me reía carcajadas antes de intentar aclarar las cosas. Solo estoy bromeando. Normalmente no tienes amigos varones y lo escuché ofreciéndose a llevar tu bolso. Así que pensé que le gustas. Según una teoría, los hombres y las mujeres no pueden ser amigos. Dona, Plank, no le escuches, está siendo tonta. Eak sonrió pero no respondió. Miré a Juan Viva sin sentirme muy feliz. ¿Cómo es que me vuelvo tonta? Después de comprar artículos de papelería, la pequeña niña tuvo que ir a trabajar en una tarea a la casa de su amiga. Juan Viva dudó en dejarme ir sola a casa, por lo que se mostró reacia a dejarme. ¿Puedes irte a casa sola, Plank? Sí, no quiero que vayas sola, no soy un bebé. Puedes irte ahora. Me subiré al taxi una vez que te vayas. La pequeña niña pareció vacilar pero asintió. Se despidió con la mano como si nos volviéramos a ver el siguiente año. Cuando ella se fue, yo también me preparé para irme. Pero Eak todavía estaba ahí. Tú, ¿por qué no vas con Juan? Ella va a trabajar en una tarea. Yo no lo haría. Ya veo. Asentí y me alejé, pero él siguió mi ritmo y siguiendo hablando. ¿Eres muy cercana a Juan Viva? Sí. ¿Tiene novio? Detuve mis piernas y me giré para mirar al chico más alto sintiéndose molesta. Decidí ser sincera con él. Estás tratando de coquetear con ella. Eh, bueno, te pregunté antes, pero no respondiste. Y ahora me estás molestando. Así que te gusta. Sí, lo siento. ¿Por qué tienes que pedir perdón? No lo sé. No pareces feliz por eso. Pronuncié el señor después de escuchar eso. ¿Por qué iba a ser infeliz? Es posible que estés preocupada por ella porque son amigas cercanas. Creo que los amigos cercanos tienen influencia el uno en el otro. Si no te agrado, a Juan viva tampoco le agradaré. ¿Estás tratando de agradarme? No, no es así. El chico alto negó con la cabeza. Ahora vi la forma en que se negó y se rió. No lo dije de manera coqueta. Quiero decir que quieres que te apoye. Sí, algo así. No tengo mucha influencia sobre ella. Quien quiera que ella quiera, a mí también me gustará. Dije eso de mala gana. ¿Muestra alguna señal de que le gustas? No puedo decirlo. Ella nunca mostró nada. Quizás mucha gente intentó coquetear con ella. ¿Ah?